Rahat bırak bakayım. Çok sıkıyorsun kendini. Rahat bırak, rahat bırak. Yapayım mı senden 1,5 Adana? Hey. Akşam olsun hele bakarım. Kafasını okşamadım, hiçbir hayvanı kesmedim daha. Kimseler hatırlamayacak seni. Mama lan yani herkesin korktuğu Celal. Ya bunu herkes yapar. Zor bir şey değil ki bu. Kim bilir ne düşündün içinden. Ne derim?